Eh, naki osoro? Bono, nagotebia tinkoira dakika ibere. Mwana nero. Amaye, mokwane mokwane. Kwana. Eh, naki ere baba? Eh. Nero oyo? Nero oyo. Bono aye ekina kiago kia emegondo giatwarire witness inye. Aye baba. Nagwetire. Omwana oyo buna are iga, inche koreng'ana nainche buna estory buna nagotebirie. Eh. Okorire ki? Okorire binsi na omwana bwa Okiondo. Okiondo na oria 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 ototagete nonya na gosika aba aba abaibwa baye. Aye moborie kende totagete aye, moborie kende gionsi. Oyo nomwana bwa Okiondo. Aye baba, naki okorokwa? Nkorokwa Nyomenda. Nyomenda? Tata omino ning'o? Okiondo. Okiondo bori? Ore nobokene? Ee nabo aunty antebeti tata oito na Okiondo. Aunty aunty omino aratebi? Aye gose Aye egento ogokora, omwana oyo notara komoboria amaswali amange, rora buna ogokora omoiki mwa Okiondo, omoerese omanyete naye oranyare Okiondo iga iga. Karatiga ngosore, lasima toratware obokene, gaki Okiondo buna ange egioto iga, naki arabiare omwana ore smart. Ekero inche naboreti, naboreti iga iga, omanyete Okiondo ere personal. Gaki personal, gaki akobiara omwana ore smart iga, ah baba Aye ekero kwamorigereria nabo okoigwa tata omino, nakare iga buna are. Omororire? Namorora, naika naika ororo okiondo obeke kiagaso kawaida. Baba eh. Aye, tokona gokwana rende nere? Abakong'u mboiyo aye. Mwagokwana obwate echo? Otete kong'ichoreria echo? Ah, yagana gokwana nomwana. Ah, sawa bono. Aye baba, nyomenda kwairoka. Eh, okiondo okiondo tata omino. Ore nobokene baba? Eh, aunty nantebeti, Eh. okiondo tata omino. Okiondo kionge unko iga naki naki aranyore omwana ore smart iga. Nki, ekororekana mama omino ere smart are, mama omino ere ng'ai are? Mama ominto takwete ekere narenge class five. Bobe gaki, pore. Igo konya ng'o omenyete nere? Menyete na aunty yane, okoiyeka echang'a ng'umbu iga aria. Omanyire sana omoiyeki omokong'u. Naki akorokwa? Mbuya gwacha, nki, ng'ai konya omenyete bono? Menyete na aunty yane. Konya nere ogonsomi, namochiera roche oyekere echang'a. Echang'a? Eh. Gochiara ring'umbu aa? Ng'umbu aria Nyaramba. Obe baba, aye mbuya mbuya gwacha mbuya gwacha ndoche, ase eng'encho chingaki echi, ne chingiya nkwaika moika ase tata omino? Eeh ntwaika lakini atoseri. Oteba ki? Igo tatageti gokorora? Hee, bono naki omonto arabiare omwana atige isiko, omwana kagocha buna are omonene agose, ya namanyire aye reason, namanyire reason. Tari koiboria bisagane abe isiko gakoiboria? Okio nomanyete nomanyete okio na tata omino lakini tari ng'a mbobe ngokwana, mo mogaka oria tari monto muya. Bono naki araserie, naki aragoserie kare nobokeene ng'a aye nomwana oye eh? Nase naki nagotebia naki aye gwacha chingaki chingiya eh, emebango eye neya Nyasaye, bono ndoche etimu yane yabeire enene. Timu ya ki? Timu ya omopira? Yaya tari timu ya omopira, etimu eria egochi gochoka okiondo buya, omanyete okiondo otona otonyarire ekenyoro eke. Bono etimu nero yaito yane, egochaka egochi komosomia buya bono aratware obongo, omanyete tabwati bongo, bono naki naki Ominto aragosere. tabwati bongo? Bono gaki na omogaka obwate obongo naki aragosere tari ng'a mbobe? Gose inche nkogenda iga aria na etimu yane erabe enyinga ake, toramochokani eh, omwana naro one omoigwa one mbwate abaigwa babere, oyomo okorokwa Sabina oyonde Nyanchoka. Sabina namatanga achiete bosa marumato nto nabwate oboiri gochia oo ntobwate oboiri gochia oo, na Nyanchoka, nigo aramotometi inga tarairana. Bono ntagete omanyete okiondo oboremo boria eh, atagete kobooni, Oboremo bwaito. eh bono atagete kobooni naki agosereria. Bono ere iga, bono ntagete to tobe amo, torosie obomo, togende igaa totebie okiondo town borimo. Neba ne neba ekeminiti na eserikari tokoreta ime, tokoreta chichifu chionsi na chisub chief, bono boremo boria mbonigwe. Goika. Ntagete, ogende otebie tata omino oywo okiondo, abwatire oboremo, torore ase akorusia. Na na rero abaiseke ngwate rubare oboremo Eh, eh, konya omanyete aye na omwana omoke torasoma, amang'ana aya intwe tomanyete abanto abanene, ab- omanyete oboremo boria nobwa aonetie obwaye. Bono oboremo boria tari bwaye nobwa bonyanchoka, lakini ase eng'encho aye na omwana oye, tingogotiga isiko. Lasima tobe amo, naye oaterwe oborimo buna babanyanchoka na Sabina, tari bo? Kabisa. Eeh, omosacha oria tabwati bongo to- to- tomochokani, tari bo? Bono, buna ndoche, otoikumokani mocha kwa mocha, lakini okiondo oiranire? Twende aye, twende aye inche ngogotebia naki togokora amang'ana aya, twende aye imoki nkangokonya tata inki baba. Aye bochaberi, mwaigwana ring'ana more? Gwakorire, eh nkwana tore. Nagosuire bono. Ira omwana orende tagaki bakwane kwende igo. Yaani okio ndage gangotebia okio ta. Aa, ayio egento ogokora, tiga ng'ende nainche ndore tosangererie nonya na abayouth, to- tokonye omwana onde. Eeh, kei, naki. Ngonkonye lakini rende mong'itera tata mama ere gakwete kare gaki. Aya omanyete omanyete chinsa chinde chire ogosangi, omonto okwete nomuya kobua oyore moyo chinsa chinde. Lakini okio okio onto omoita, oito twete komochoka intwe abe omonto omuya, eh bono. Erio bono akogosuigwa. Eh bono. Kwanza ase ino, ebinto bire naende omanyete toratebe omonto ache ekenyoro naende Eh osangira bono. oche gotochanda. Aye no- no- nobwate si bochaberi, okio ndobe buya, ekenyoro keronge, aye nomoebi ore kwanza, omwenenu ore, noigwere omonto ogokonyire, ase ino nabarogi pi. Nobogori rito otebe na bori mobo mbokonigwe obe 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 front line aria. Ee nabo nkobogori kwanza nkoimokia mpaka amagena. Torarangeria abachifu, naende totebe ng'a ekene nobokiondo ore, notobwate ase, gose ogochaka naende ng'a tata bono ng'a. Yaya yaya goika mbabwate ase Notobwate ase. mwankonyire. Ekeene ogoteba? Aratogechire ntomorute rigena ase eng'encho otebire naki ntomoitera tata. Omanyete tata omino nomobe sana omanyete abwenerete gokuna bono iga. Omonto abanto Gokwana igo akubono. nto tari gokuu, okomoaka iga iga airane eraini. Naende omanyete omonto omwenenu chinsa chinde, aye nomwenenu ore gwateba? Yaya tindi mwenenu. Omoigweri ore? Eh, eh. Omonto omwenenu bono buna iso, gokomotebia amang'ana, buna ogenderete komotebia buna agenderete kwenena buna agenderete koba omobe. Bono egento ogokora, kararutwe igena gose aronge egunche rende iga, aye ogoteba ng'a inche kende gionsi arakorerwe, goicha omoerio oye okore ki? Agwanchire naende obe omwana oye. Rende gaki mong'aina buna abande, onye mwamoire gonkonya, gaki mobe nainche mpaka. Inche gaki bochaberi inche tingokong'aina, Oyo tata, babori, inki nakoretera? batebi. Ebori aye inki nakoretera? Eh, Mbarenge onokera bara. bono iga, ngochinde komochuota bakancherane ng'a oboremo ngokware, naende nko nkomenya ore na- nere gari. Ng'ese eng'encho tata omino. Sawa sawa. Eh. Ayio omonyete kwanza aye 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 ne efavour ogokorerwa, oboremo botigarete nobwabo sabina. Bono aye oko- okomigeria Eh, bono gati abo. okomigerwa gati gati abo. Egento giogotakera okore, nogotenena naintwe. Eh, bono Gotenena noyo mono mono. Boremo mbonigwe. Oyo abwate enkoro engiya, torochi gokwanera buya. Naende oche onkore. Eh, tori mwana one imagine tete Tingokoroka gotororo. mama rende mama gakwete kare gaki. Mama ominto aya gaki ndoka aunty. Nimbwate abana babere. Obwate omoroke mama? Gaki aunty base esukuru natebetigwe aunty nemama. Ema aya aunty bono aunty aunty lakini toroka mama eh aunty Aunty aunty. omwabango? Eh bono. Etimanyeti tata omino eh nochomanyane. Gochaberi. Amang'ana aria nimate nabo ogosugulikera. Kabisa. Koratake nainche obokonyi bwane, tiga ndarigie abatureti, tiga nariboti riboti iga. Totenene bono, tobe tobe amo. Etimu aye nto aye osoro tiga mo tiga nsoke iga nchi korigia okiondo mwaye. Torende Twende baba, twende. Naende egento kende, okong'e buna riria ogocha gwakong'a. Okiondo. Okong'e. Aye baba, naye tokwaroroba, buna gotumatumia amaiso, goika okong'e. Obe chinguru buna sengo chinguru echi tobwate. Eh, mbuya mbuya mono sana Okiondo, ase okong'a ribaga eri kwang'eire, erinde nkwane na abanyakenyoro baito ba Boronyi, mbuya mono sana. Enkoro komakumba, omonto omong'aini orakwane gusii engima etegerere, korende ekenyoro kia Boronyi nkemosinye moroche gose igo ndasarie? Mbuya mono. Ogocha kwaino ebarasa ekwang'era omoyo sana, kera amang'ana namanyire ng'a Boronyi neyanchete, Boronyi yechorire, Boronyi yainyoire ng'a aa noo chitiara chia ama ama chitiara chiagakirwe amaraboni ama, ase ekenyoro kiagatware nonye endagera ekoria eguni igaa. Rora bono abagambi tobwate ba Boronyi igaa, abagambi aba yaani twasirire. Orakore buna chigosori bono orame abagambi. Aye ng'abere, tinkorama bogambi ekiagera inche omonyene nomogambi, obogambi nkorigia, egento ngoteba neke iga, em omorembe noro totagete iga abaronyi, omorembe ekero omonto agokora amang'ana aye buna atagete, makumba origire ekerogo eke emiaka emenge momanyete, nainche mwa mwange ekerogo eke naende timbwati bo tindikwe tindikwemina mina. Tindigokana nchera ende yonsi. Achi gaki osoro, ng'aki bono? Nabo ngobwateria ebinto bino bia Ndizi TV kera rituko bono. Ndoche nabio kware kogonya. No Eh, nabe No subscribe Eh, bono? ng'aki nta subscribe osoro. Ah, ma gaki tora subscribe. Eh? Torochi gaki ndoche mokogochi moto subscribe tukobwata egento Bobe. kebabiri iga. Oh. Bono nabeire Nabeire esubscriber. O Ndizi TV bono. Eh. Ah, kitebi abanto baminto ba subscribe ebinto bire orako oramisie ebinge ota subscribeti batari Abana baminto, subscribe ase Ndizi TV, kera egento kegocha morero, kwanya kobinyora ng'ora ng'ora kera rituko. Tobe pamoja. Nario otamisi nonye ekemo. Thank you.